Cai jer paling beneh gé jak dadua. Eh, bahasa Denpasar, ci sing nawang. Iya. Aduh, eh, sekarang aku ngajarin ké, Cuk. Sini, sini. Ngajarin, Cuk. Ngajarin. Lu cabut, liu lah, Cuk, cuma. Ngajarin kecuk kéné. Apa kecuk? Yo, bisa ora. Oh, kesenian Bali. Enggak. Kecuk. Kecak tuh lah. Ké itu kamu. Cuk tuh kawan. Hai, Cuk. Hai, kawan. Oh. Ya, Cuk tuh kawan. Kawan. Oh, berarti yang hai kawan-kawan. Hai, Cuk, Cuk. Oh, berarti yang liu aja timpal. Hai kawan-kawan, kawan-kawan. Hai, Cuk, Cuk, Cuk. Oh, berarti ané anggo-anggo nak ngelekas tuh sanggah kawan-kawan ada. Adi? Men sanggah Cuk-Cuk. Eh, bani ngaturang bakti di sanggah Cuk-Cuk, itu ada, ada. Enggak. Inggih, Ratu Betara sané malingga-malinggih ring sanggah kawan-kawan. Masaut Betara. Enggak. Lagi santai, kawan.